Keerella keeshshitini ayirradda Sidaamu Miidiyi Neetworke daa''ataanonna harunsaanonke, Sidaamu Miidiyi Neetworkenni yannate noonke odoo haa'ne shinqoommo. Odoo massaga ani Woyinisheeti Gennaaleti ledo'ne keeshsheemma, ledonke keeshshe. Rosu handaari aana assinanni afammanni haaroonshu loosi kaajje sufamannota IFEDERI rosu ministerichi Piroofeser Birhaanu Neggihu huwachishino. Sajjina sayikki gobboomu rosu songo Addis Ababaho harinsanni hee'noonni. Odoote tittiro aano gari shiqqawo. Taalonna isilanchimma noo roso baalunkura yaanno massagote hedonni sajjina sayikki gobboomu rosu songo Addis Ababu Yuniversite daddalu rosi mine komersi harisa hananfoonni. Battalate 2012 maaro diro rosu handaari gumulshinna 2012 maaro diro mixo qara qara illachu ragubbanna rosu handaari haaroonshi aana hasaawa assinanni. Songote aana rosu ministire Piroofeser Birhaanu Neggihu, dagate riqiwaano amaale mini mannu jiro latishshi loosu massagooshshinna tekinolojete hajubba uurrinsha komite gambisaanchi Dokter Negere Leencohu, hattono yuniversitete pirezidaantootinna layinki pirezidaantooti, qoqqowu rosu handaari massagaanonna halamaano bissa afantino harinsanni afammanni. Barete hasaawa assinohu rosu ministire Piroofeser Birhaanu Neggihu rosu handaarra assinanni haaroonshu loosi kaajje sufannota xawisino. Konne haaroonsha gummaamo assate rosu handaari aana illacha ikkitino hajubba aana loosa hasiissannota coyi'rino. Ministerichu handaaru gummaamimmara 4 xintu hajubba aana illachunni loosa hasiissannota xawise, isilanchimma, taalashshimmanna qeechu macciishshamannonsa ilama lossatenna qinaambete loosate rosicho bowirsate ikkitinota kulino. Rosu uurrinshubbara noo halamaano bissa rosu handaara woyyeessate loonsanni looso gummaame ikkitanno gede halammete loosa hasiissannota qaagissinota Itophiyu odoote owaante odeessitino. Mootimma kalaqamunni dagganno dano gargaratenna dawaro qolate illachishshe loossanni afantannota wayi wolqate ministire egensiissu. Itophiyu meteorolojete institute hawadi wogga keenonna albillittete arri yannara heedhanno ayyerete gade faajje assate battala harissanni afantanno. Kaasi Jombolihu Itophiyu odoote owaantenni qineessino odoo Yoseef Allaroho aanno gare shiqishawo. Battalate hanafo aana leellinnohu wayinna wolqate ministerichi Dokter Injiiner Habtaamu Itefihu, diilallote akati ikkitubba aana loonsoonniri jawaachishannoha ikkirono taje garunni horoonsi'rate aana xaano foonqe leeltanno yino. Konni kaiminni baatto loosidhenna saada ce'e galtinnori roorimankanni wayi lasora heedhanno qansooti ikkado taje afi'ra hoogansanni xaano lolahunninna baatto shirri yaate danonni gawajjantanni noota xawisino. Tayixe hawadi woggarano du'namaano hoollanni faro, kofattonna lagga wo'mite dagoomu aana gawajjo iillishate dandiitanno ikkitubba kalaqama dandiitinnota qummeessino. Diilallote ikkitubba taje garunni horoonsi'ratenninna balanxe qorophote looso illachinshe loonsiro mitiimma ajishate dandiinannihura handaaru massagaano kaajjite loosa agarantannotano coyi'rino. Lolahunni afamanno waa kaayyote widira soorra dandiissiissanno millimmo assasiissanno yiinohu Dokter Injiiner Habtaamu Itefihu, tennerano haranchonna seeda yanna mixo fushshine loosate qeechu noonke bissa mimmitu ledo halamme loosa hasiissannonkeno yino. Itophiyu meteorolojete instituute qaru dayrekterichi kalaa Fexxene Teshoomehu, tayixeehu hawadi diilallote akati xeenu gobboomu deerrinni albi yannanni roorinnoha ikkanno gede leellishanno malaati noota kule, xeenu akatino giwirinnu latishshira roorimankanni gidu laalchinna laalchimmara injiinnoha ikkinnota xawisino. Aantanno woggara hee'ranno diilallote akati Oromiyu qoqqowi Soojjaati Booranira, Gujinna Galchimi Guji zoonubbara, hattono Sidaamunna Wodiidi Itophiyu qoqqowubbara ikkadu xeeni hee'rannonsaha ikkanna, Somaalete qoqqowi zoonubbara kayinni xeenu anje xaaddara dandiitannota coyi'rino. Tenne qooxeessubbara balaxote qoropho looso loosate qeechu noonsa bissa halamatenninna qinaawatenni loosa agarantannotano huwachishino. Odoo Itophiyu odoote owaantete. Shombu xibba gargarate jawaata massagonni qinaambe loosa hasiissannota IFEDERI fayyimmate ministire deeti Dokter Dereje Dugumihu xawisino. USAID halamme gobboomu deerrinni bandoonni qooxeessubbara shombu xibba gargarate mixo qixxeessatenna looso hanafisiisate bare harissino. Adaane Shallammohunni tittirote odoo qinaabbino. Itophiyaho USAID fayyimmate dayrektere Jonathan Rossi Itophiyu shombu xibba gargarate loosira halamate amandoonni lame gobbuwa giddo mitte ikkase kule, konne looso Itophiyu fayyimmate ministerenna USAID halammetenni loossannota buuxisino. Faranjete kiiro garinni 2006 kayise 2021 geeshsha Itophiyaho shombu xibbi gargarooshshi loosi gumaamo ikkasi kule, hakkuyi kawa Covid tonahonsu vayrese, olunna moolete korkaatinni handaaraho foonqe kalaqantinota xawisino. Konni korkaatinni shombu xibbi taraawo Luphi yite leeltino qooxeessubba bande gargarooshshu looso loosate qinaamboonnita qummi asse konni loosira baalunku halamme hasiissannota huwachishino. 2022, the TB incidence and mortality increased by 6% and 11% respectively compared to 2021. And this alarming trend underscores the need to take bold action to address the situation. Sai dirinni heewisiinsiro faranjete kiiro garinni 2022 shombu xibbi taraawonna reyo 205 anga lexxino. USAID gargarooshshu loosira fajjaameette ikkasenni duuchanka beeqqisiissanno pirogiraamenni loossanno. Tini pirogiraame Itiyophiyaho shombu xibbi taraawo luphi yitino qooxeessubba Sidaamu qoqqowira, Gedeote, Booranaho, Guraagete zooneranna labbeemme woraddara dagooma beeqqisiissino garinni gumulantanno. We'll focus on high TB burden areas in Sidama, Gedeo, Guji, West Guji, and Borena, and implement high-impact interventions to identify Barete leellinohu FDR fayyimmate ministere deeti Dr. Dereje Dugumihu qansootu fayyimma mitiinsitanno xidanna giddo mittu shombu xibba ikkasi kule ministerete loosi mini konni xibbi taraawo gargarate baxxino illacha tuge loosanni noota xawisino. Shombu xibba gargarate gobboomu deerrinni bandoonni qooxeessubbara USAID ledo halamme loonsannita qummi asse kuyi albaannino tini uurrinsha handaaraho jawa irko assitanni keeshshitinota buuxisino. Aantete tenne pirogiraamenni shombu xibbi taraawo ittisate jawaata massagonni qinaambe loosa hasiissannotano huwachishino. በተለይ ደግሞ በእያንዳንዱ ወረዳ ውስጥ ለዚህ አጋላጭ የሆኑ ምክንያቶች በጥናት የሚወጡ እንዳለ ሆኖ ግን ማየትን በጣም ያስፈልጋል። የቱ አካባቢ ለምን ከፋ፣ ምን መስራት አለብን የሚለው ቋሚ አጀንዳ ሆኖ አመራሩ መምራት መቻል አለበት ማለት ነው። Mittu mittunku woradira shombu xibbi taraawo madeerra no yitannota mama ajinoronna luphi yinoro bande maa loosa hasiissanno yitannota qara haja assine ka'a hasiissanno. Massagaanono murciranchimmatenni loosa hasiissanno. Sidaamu qoqqowi fayyimmate biiro sooreette Dr. Selaamaawiti Mangashiti qoqqowoho taraabbanno xibbuwa giddo mittu shombu xibba ikkasi kulte USAID irko konne xibba gargarate jawa injo kalaqqannotanna hendoonni guma abbateno jawaata massagonni qinaambe loonsannita xawissino. Massago amadde loosawo loosooti qoqqowu deerrinnino koye wona la'ini gede zoonete deerrinni woradu massagaanono ga'a dagge konne silxana adhitaw techo kay qoqqowunna zoonete deerri woshshinoyinsaati ga'a ደግሞ ወረዱ konni qarrini bande ወረዳ ደግሞ dagge togoo silxana adhite loosu giddo e'aw ስለዚህ ዋና massagote ledo teknikalete looso bande silxana uyine kaajjinshe ha'nay loosooti ikkahu badate loosono loonsay በተለይ fayyimmate uurrinshubba daye marammarre anfay qarra ወይ umise mannu daye marammadhe afaw qarra calla ikkikkinni dagate giddono e'ne loonsay bande loonsayrichooti mineho ha'nay fayyimmate extensionete ledono xaande fayyimmate mereershirano hatto dagate ግንዛቤ uyine ka'ne dagate ledo yannatenni bande yannatenni hikkiminna owaante afidhawo gede assine wole mannirano taraawakki gede ranke yannatenni bande loosu giddooti e'nayhu ያው kuni lowo silxanano lowo egenno lende loonsayrichooti ikkahu. Gambooshshu beeqqaano insa widoonni shombu xibbi gargarooshshira tini jawa kaayyo ikkitinota kulte konne looso gumaamo assate mixotenni hanaffe jawaata massagonni qeechansa fultannota coyidhino. ቲቢ በሽታ በሕዝባችን ጤና ላይ እያደረሰ ያለው ጉዳት ከፍተኛ ነው። ቁጥሮችንም አካባቢውንም ለይታችሁ ያቀረባችሁትን ስናይ በጣም ትንሽ ስጋት ውስጥ የሚያስገባ ነው። ቶሎ ብለን ወደ action መግባት እንዳለብን ይሰማኛል። Shombu dhibbi dagate fayyimmara lowo gawajjo iillishanni afamanno. Qooxeessano kiirono baddine leellishshinoonniri lowo geeshsha huluullote giddo eessannoreeti. Ranke qaafo adha hasiissanno yee hedeemmo. Kuni dhibbi qaaqquullunni hanafe baalanka dagooma gawajjannoha ikkasinni rahotenni loosu giddora ea hasiissanno. Ogeeyye uyitanno amaale garinni loosatenni laalchonna laalchimma lossine hude ajishate hixamanyine loosa hasiissannota xawinsi. Tayxe goyirete loosinni 9 aliidi hektaare baatto babbaxxino gidinni diwate mixi'noonnita Xexichu woradi gashshooti egensiisino. Deliil Qaasimihunni qixxaabbino odoo Yooseef Allaaroho aanno gari shiqishawo. Woradaho tayxe goyirete looso faajjetenni hananfoonniha ikkanna battalate leellinnohu Wodiidi Sidaami zoone qaru gashshaanchi kalaa Mangash Fiitamu zoonete deerrinni 29 hektaare aleenni ikkitanno baatto babbaxxino gidinni dimbannita qummi asse xaa geeshsha jeefisate widira iillinoonnitano xawisino. Zoonanke deerrinni konni deerrinni 29,420 hektaare baatto goyirete latisate mixo amande hee'noommo. Goyirete latinseemmo gidi qaru umihunni qamadete, layinkihu hayixeho, baaqeela, atara, hatto qollaamma qooxeessira woy diillallo gammoojjaame ikkitaa qooxeessira gaashenna wahe winxeemmo garaati noohuna konni garinni hee'noommohu. Laalchunna laalchimma woyyeessate mitte baatto balanxe qixxeessate, baatto balanxe qixxeessi gedensaanni dooramino wixa horonsi'rate, hakku gedensaanni kayinni dooramino wixinni madaabara horonsi'rate, kemikaale horonsi'ratenna xa kemikaale hasiissanke tenne waaga qarrisaho baxxewo garinni qamade tenne waagatera balanxe qixxeessina hee'noe. Zoonete aantichu gashshaanchinna gibirinunna baadiyyete latishshi handaari sooreessi kalaa Abebaayyo Beyyenehu tayxee goyirera dooramino wixa madaabaranna noora garunni horonsi'rate qotira dagoomu baarzaafetenni amadantino baatto fano asse laalchunni diwanno gede hixamanyine loonsoonnita buuxisino. Mitteenni kuta gexxeme ikkeena loosaa wote mitteenni wixire mitteenni kayisaa wote mitto widoonni mittee gamba assaa wote mirtaamannateno woyyaho bashitaano woyyaho babbaxxewo gari mittimma asse loonsayi loosi dancha ikkasi kaeehunni tekinolooje woyim tenne hayyo daganke giddora eessinayi hee'noommohuna aliya rayi qamadete wixa xa mureyoha la'neemmo woyteno techo winxeha la'neemmo woyteno addintanni lowo geeshsha danchaho. Xexichu woradi qaru gashshaanchi kalaa Beqqele Fiissiwisi widoonni woradaho 9,142 hektaare baatto goyiretenni diwate mixi'noonni yee xaa geeshsha 159 anga gumulloonnitanna konneno qasiisotenni loonsoonnita kulino. Xaphoomunni loosamaahu qaru gidi qamade, ataru baaqeelu, sagalete hayixi, biiru hayixi loonsayihu. Konni yaa xaphooma woradinke gede 9,142 hektaareeti mixamanda'na hee'noommohu. Koye giddonni xaa yannara 9,100 hektaare wixanteeti ka'inohu, 59% loosante wixante ka'ino. Tee giddonni qamade calla 2,706 hektaareeti, hayixu hattono 1,900 hektaare aleeti loosamaanohu. Koyeno loonseemmo woyte qasiisotenni loonseemmo. Woradu aantichu gashshaanchinna irshunna kalaqamu jiro latishshi borro mini sooreessi kalaa Bellexe Kibbehu loosidhe galtinori gibirinnu ogeeyye uyitinno ogimmate irko horonsidhe wixatenni laalchimma lossidhannonna hude ajishshanno gede loonsanni hee'noonnita buuxisino. Arso adderenke wixidhawo gede tenne balanxe baalemuyu seekkine hasaambe ka'neenti hee'noommo. Hakki hee'nummo gedensaanni wo'ma paakeejino xaqqa'mitawo gede beteley NPS yuuriya alba yuuriyo akkaawera arso addere lowo geeshsha horonsidhawo NPS calla horonsidhawona yuuriyano garunni horonsidhe ka'eenti mirtensa lexxitawo gede wo'ma paakeeje horonsidhawo gede assine jawu garinni yaw loonsa hee'noommohu. Xa tenne sa'aatera abzaanyo arso adderenke xa wixa gudde danchu deerraati leeltannohu. Woradaho baatto loosidhe galtinnorno handaaru ogeeyye uyitinnonsa amaale garinni wo'ma gibirinnu tekinolooje horonsidhe wixxanni noota qummi assite aanteteno muli harunsonni kaajjite loossannota buuxissino. Balanxe noora winxoommo. Noora winxe sase barra noora winxoommo. Sasu barri gedensaa hancaarre galagalle hancaarre guntummo gedensaanni hancaarre gunte xaano lame sase barra iilline tenne wirro milli milli assine hakki gedensaanni madaabara winxoommo. Boye darre baatto milli assine shinummo gedensaa boye darre hakki winxe hakka hangeeti sinde winxi'noommo. Xaano loonseemmo shuqu'nine konni giddonke difulleemmo hudenna gedenoonni badheenni daggawonketa hattee gedenoo daggawota dadilline ninkeno yaande hee'noommotera loosi'neemmo. Xaano albillitte hingella loosi'neemmo haqqanke barzaafe kaasi'noommota muunqe hunnese sholollete cifichu fulaa gede assine hunne xa konnira xaweeshshinke na tini ninkera lowo geeshsha tini kaayyonkeeti. Baara widinni eanno uduunne gobbate giddi industiriyaalistooti loossino loosinni riqiwate baxxino illacha tunge loonsanni afammannita xawinsi. Tenne xawinsoonnihu dureessichu Aber Abrahaamihunni loosamino minunna biirote ikkanno uduunni hiro ijaara maassiinsi yannaraati. Gezaan Gaashaahu aanno gari shiqishanno. Barraho harinsoonni maassote amanyootira bayicho leellinohu qoqqowu industirete latishshi biiro sooreessi kalaa Gosaye Godaanihu gobbate ikko qoqqowu deerrinni baadillicho industiriyaalistoota jawaachishatenni baara widiidi eanno uduunnicho gobbate giddo uduunninni riqiwate illacha tunge loonsanni afammannita kayisino. Loosa dandiitawo wolqano noota amandeeti qoqqowu gede loonsanni hee'noommo. Baattono ikkiteeta nafi ikkituro harancho qajeelsha uyineenna ogimmate qajeelsha uyineenna harancho yanna giddo kakka'e loosu giddo ea dandiitawoti haammata qansootu nootaati amande loonsanni hee'noommohuna. Ninke Aberriwiinni maa ronseemmo taatano baalunku amandummoro danchaati ikkawo. Aberri bero noosikkihunni kunni daraja marriro giddonke noo raa'ye maati? Abarriya dange maala'line Aberra Maganu kaa'leyosi. Aberri togo ikkiyo, Aberri pirojekte hala'liteyo, bashsho mitte nooti lame ikkiteyo, lame nooti sase calla ikkiteyo ikkikkinni Maganu ninke buqqe giddo woreyorichi maati yaannoha eksipolorte assa hasiissawo yaate. Togo yineemmo wote ferniicherete loosi woy industirete loosi calla ikkikkinni baalunku uminke raa'ye noonke yaate. Hawaasi quchumi industirete latishshi biddishshi sooreessi kalaa Bayilu Geetaachohu isi widoonni laashshaano industirubba loossanno loossa isilanchimmasi agarino garihanna dagate hasatto wonshanno assate quchumu deerrinni hala'lado looso loonsanni afammannita huwachishino. አምራች ኢንዱስትሪ የሚያመርታቸው ምርቶች ከሌላው በተሻለ ሁኔታ ጥራት ባላቸው እንዲሁም Laashshaano industirubba laashshitanno laalchi ikko uduunninsa deerrasi agarinohanna dagate kiise miicinokkiha ikkanno assate babbaxxino looso loonsanni afammeemmo. Hawaasi quchumi gashshooti gede hallanyootu dureeyyera waateho uurratenni laalchonsa halashshatenna dikkote injo afidhe gumaamma ikkitanno gede assate hattono base injeessate widoonni addi addi injo kalanqanni keeshshinoommo. Kuni irkotenna kaa'lote loosino aantete sufannohaati ikkannohu. Minunna biirote uduunni loosi uurrinsha xintaanchi dureessichu kaimasi 100 birri kaapitaalenni kae xaa yannara uurrinsha laashshatenni sae sase bayicho fanatenni dagate owaante aanni nooha ikkanna kiiro 2 kiiro 3 ijaara xaphooma 15 miiliyoone womaashsha fulo assatenni minnoonniha ikkasi xawisino. ቁጥር 2 ሐዋሳ ቪዋ ጥቃቅንete giddo loosummohu እስከ 1 miiliyoonenniiti looso ግንባታ ገነባኦምmohu ቁጥር 3 ደግሞ konne la'inanni mine ግንባቱ umisinni kulanno ani kula calla ikkitukkinni ille la'u garinni በጣም woyyeewo ግንባታati ገነባ'no alba loonseehunni woyyeewohaati looso erayoommohuna 10 miiliyoonenniiti ገነባኦምmohu koye xa'muma እስከ 150 ሰራተኛati xa nooehu. Uurrinshate giddo loossanni afantanno loosaasine mereerinni uurrinshate qaxarante loosa hanaffu kawa heeshshonsa woyyeessatenni sa'e uminsa miinjano kalaqira dandiitinota buuxissino. Dagate uyitano owaante dambete danchate baalunku kowiicho loonseemmo lowo sarratenyaati inkanni lowonku giddonni gama gama ooso uminsa dirijite fa'nite fulteetino umi'ne heeshsho heerate heedhe yaannatto makarankena iseetani kowiicho digiretenniiti inkanni maasamummahu yaw gobbaanni hasire maasamumma filde hasire hooge kazan isiwa daamati konne muya tamaarumma hakkiinni xa koye loosooti raayee loosaa noomma. Uminsa heeshsho soorrite bashsho galtaa mine noonsa ikkiri xa galtaa mine uminsa minna hidhiteyorino hattono 2 እና 3 aliidiri uminsa dirijite fa'nite looso loossanni afantannori heedhanno 10 ikkitannori uminsano hakkurino wole sarraatenya qaxadhite loosissanni loosu iddile mannaho kalaqqeete afantanno. Kalaqamu harishsha garunni amadde loosiransanni laalchonna laalchimma ledate dandiitinota Wolayittu zoone Bolosso Bombe woradi baatto loosidhe galtinori coyidhu. Aliyye Sidaami zoonera baatto loosidhe galtinori dargaho leelte rosichu soorro assidhino. Ameleworqi Hurrisotenni tittiroto dooqinaabbino. Kalaa Firew Aldaadihu wodiidi Itophiyu qoqqowi Wolayittate zoone Boloso Bombe woradi Ajoora olliira qaddo baatto loosire galinoha ikkanna 3 diri albaanni kalaqamu harishsha horonsirate hayyonni woyyaawino guma afirasi kulinonke. ቀባ እርሻ የጀመርኩት ከ3 ዓመት ጀምሮ ነው። Kalaqamu harishsha horonsi'ne baatto shaqqishate hayyonni loosira hanafoommohu 3 diri albaanniiti. Konne assa'yannino jawa soorro daggino. Kuni la'inannihu diwaminohu lolahu baatto gawajjannokki gede assanno. Layinkihunni baattote shaqqille agaranno gede assanno. Konninnino jawa soorro dagganni no. Konne albaanni 25 kiiloogiraame calla badala afi'reemmo bayichinni xa kayinni 150 kiiloogiraame afira hanafoommo. አሁን 150 ኪሎ ግራም ምርት ማግኘት ጀምሬያለሁ። Tenne hayyo horonsi'nanni woyte shiima baattora jawa guma afi'nannita towaanyote aana xawinsoonni. በጠባብ መሬት ብዙ ምርት ነው የምትወስዱት። Shiima baattonni jawa gumaati afi'nannihu. Xa kuni ajayi aje 150 kiloogiraame diajanno. Kalaqamu harishsha horonsi'rate hayyo badalate, weesete, maxeessaho hattono gaasheteno injiitanno hayyooti. Albillitteno adhamooshshe afirino. ይሄ ለወደፊትም ተቀባይነት ያለው ነገር ነው። Sidaami qoqqowinni basete leelte dancha rosicho afidhino baatto loosidhe galtinori la'inori hagiirsiisinonsatanna konne halashshite uminsara horonsidhannota coyidhino. La'nummorichi baalunku tikikkili danchaho. Kunni garinni ha'noha ikkiro loonsumma ikkiro ninkeno lawwoxe abbineemmo, ninkeno qayyarreemmo yaate. Gobbankerano lawwoxe gobbankerano soorro abbineemmo. Baatto shaqinshoommo loonsummo ikkinni daafurrummo ikkinni handu lame sasege loosannota gatatenni laankunni loonsoommo baatto lola wadharaate gatatenni bubbetenni hambabalatetenni hadhannoti umise gatatenni lowo refite ginzaabe afi'noommo baattonkeno shaqqiteyo ninkeno fooliishshi'noommo. Sidaami qoqqowi gede tenne hayyo aana loonsoonni loosinni dancha gumano la'a hananfoonnita kulinohu Dr. Zariyuun Yemaatahu Sidaami qoqqowi xiinxallote mereershira layinki daayirekterenna Hawaasi gibrinnu xiinxallote mereershi daayirektere tenne hayyo moola baatto qarqartora horonsi'ratenni gibrinnu laalchonna laalchimma leda hasiissannota buuxisino። ይሄ የቀባ እርሻ አነስተኛ እርጥበት ባለባቸው አካባቢዎች Tini kalaqamu harishsha horonsi'ne baatto shaqqishate hayyo moola baatto noo qarqartora baattote shaqqille agaratenni woyyaawino guma afisate horonsi'neemmo hayyooti. Konne lawanno looso Hawaasi qooxeessira loonsanni afammeemmo. Baatto loosidhe galtino dagawiinnino dancha lao dagganni afantanno. Hattoo hayyo horonsira gibrinnunnita laalchonna laalchimmano leddanno. Baattono hoshooshamatenni agare hattono shaqqilleseno ledanno. Halashshine loonsiro horosino jawate yaa baxeemmo. የአፈር ለምነትንም ይጨምራል እና እሱ ትኩረት ሰጥቶት ቢሰራ ጠቃሚ ነው የሚል ሀሳብ አለኝ። Baattote shaqqillinna ayyerete gadi soorro aana illachishatenni uurrinsha xiinxallo assitannota kulinohu kalqete qamadetenna badalate xiinxallote mereershi xiinxallaanchi Dr. Tesfaye Shifarrihu uurrinsha 198 gobbuwa aana loossanni afantannota kule tini hayyo xiinxallote irkisantinota ikkase guursino. ስለ አፈር ለምነት፣ ስለ አየር ለውጥ Baattote shaqqille diilallote gade soorronna labbeemmerinna xaphoomunni badalate ledo no murannore wolootta gumma baatto loosire galinohu baattosira loosirannore baalankare xiinxallineemmo. Kalaqamu harishsha horonsirate hayyo xiinxallotenni iillinoonni hedooti. Korkaatuno rosichunni horonsi'nannihu sekkine baatto hawuuratenni kume dirrara daafurino bushsha keeraanchimmasi qolanno. Kalaqamu harishsha horonsirate hayyo rosichunni loonsanni hayyonni kalaqamu garinni bushshu keeraanchimma qolara dandaanno። በዛ መልኩ የአፈርን ጤንነት በመመለስ ይሻላል ማለት ነው። Ayirradda daataanonkenna harunsaanonke Sidaamu miidii neetworkenni yannate noonke odoo harunsitinta labbanno odoo massagayi ledo'ne keeshshummati ani Weyinsheeti Gennaalete gattino Sidaamu miidii neetworke qixxaawo ledo dancha keeshsho halchanni'ne ane widoonni keeru.